Sa me sa yadra, yadra vinaka. Mai vakarau caka tale tiko qo na sere dali, se qai mai ka lailai tiko qo na kaloko, veimama tiko na 6. Vakavakarau tiko na gole cake tale na tokalau ni vanua kei Myanmar. Ka na state ka na yasana ka rau yasana ki na vanua o China. Io. Lai macawa rua tiko kina. Macawa rua tiko kina. Lai caka vuli toka, toka na veisiko. O, io. Ko na golegole balavu qo, na via tara toka e 12 na aua. Noda basi cake. Io, sa kele tu qo na tou basi. Io. Kere vei na nomu tugani vei tokoni na masu. Na vuku ni golegole qo. Io. Vakanuinui vinaka tiko yani siga tabu nikua. Siga ni qaravi Kalou. Keitou sa loloma sara tiko yani Myanmar. Ni kalougata tiko vinaka. Noqu naba B3 qo. Qo B3 qo. Lala vei na abasi qo. Vodo qo ra boys. Sa vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai ena buca ni veiqaravi ke. Vakarau mai caka tale tiko na sere dali. Io, na golegole. Mai mo raiva. Ke update tiko ga yani. Daka. Mai break qo, dua na kena vakasigalevu. Vakasigalevu qo. Vakarau tale na, tomani tale na itosotoso. Kei Myanmar na gunu ti. E tani veisiga. Qo na ti o ka sega ni vakasuka, e. Qo na ti dodonu sara ga, fresh tea, e. Ni veivale taucoko gole kina, ni dau soli mai na bilo ti. Qo na fried rice qo, tagini qo, yaloka. Qo na supu toka qori. Rice qo, kei na ti qo. Vata. Qori. Au tiko na vakasigalevu. Mai vakadre vakalailai na yava. Vakarau lesu tale tiko na Vakarau lesu tale tiko na tomani tale ni golegole. Gole cake. Au yava tale tiko na neitou basi. Kana qo. Ai, sa tiko. Sa tiko. Service station levu qo. mai so na, yeah, some of the snacks. Alright, check this out. Correct. Bala, bala. New improved chocolate coated wafer filled with chocolate cream. Vakadomo bula, Unibrand. 24 pieces. This Myanmar snacks. Ko. Potato snacks. Neji. Neji. Balebale ya. Katakata na ete bunia. Ola. Ko dua na kena break qo. Lako qo na sivi e 7 na aua. Dua na kena break. Katakata na siga. Ko lako mai na mataka nikua, katuvu na uca. Ko cila vinaka tu na siga. Laurai mada so na snack qo. Happy Tea. Laurai mada so na chow qo. Laurai mada so na Swiss coffee qo. Vakadua. Coffee. O, kakana qo. Kakana tu qo na kakana. O, yala. Right. Tu qo na qulaqula. Ko coffee na bu bela ole. Ngara no. Qai tekivu yani qo. Ena tekivu cabe na gaunisala. Na cabe toka, na via tara toka e voleka tale ni 5 tale na aua. Qo sa Dua tale na kena break qo. Let's get both. Hold on. Hold on. Keimami vakavodo tale qo. 10 ga miniti na break. Tuva tale. 6 tale na aua. 6 se 5. E jima, go bele ole. Ya, ya, ta sa. Ta sa, no? Okay. Myanmar စကားတတ်တာပဲ။ Okay. Ta sa. မြန်မာနဲ့တူ။ Voli guava. Alright, ကျေးဇူးပါ။ Thank you ပါ။ Vakavodo tale tiko qo. Okay. Ono mai qo na guava. Kana guava tu. dra qo na Coke. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Qo Kalawa qo e over 1000 meters above sea level. Keitou via tini mai na vanua keitou tiko kina mai Yaduna. 15 tu ga kina 20 na mita. Below sea level, e. Qo sa sivi 1300 meters, e. Below sea level. Kila na veisau ni draki. Draki toka na lako qo. Baraga ni vatu sa na tu. Kila sara ga na veisau ni draki. Sa, e? Solega tu na ulunivanua qo na o. Solega tu. Sa na veikawa tamata era bula tu na ulunivanua qo. Sa, e. Maybe the subtropical area. Ia. 30 vakacaca na sele qo. Vakaraici tu bag. Sele sara qo. Ako, ko ba. Okay ba. Okay, Jeju ba. Jeju ba. Okay. Go. Tika lava. Lava. Wina hotel, no? Hotel, wina hotel. Oh, okay. Jeju ba. Hotel qo. Noqu hotel qo. Ia, sa ga mai qo. Oh. Okay, laurai mada na view. Let's see the view. Awa, ai. Ia, ai. Reveal. Ready? Qori. Raica mada na view qo. Raica mada na view qo. Raica mada na view qo. Cie. Vaka nomu bula. Ti qo kina na dua na loma ni tauni, e? O Kalaw, koya e tiko above 1000, sivi 1000 na mita na above sea level, e? Qo. Sa qai yaco bula sara tu ga mai. Sa vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai. Au na qai update tale tiko yani. Ja, qori. A cava ya? Ti. Totoka.